Okay. So I print this and give my option. Okay. And we have also personalized this report a little bit. All right, this is how we just simply personalized. We took the fields that we have put in input field onto the report. So the things to keep it in mind, when we create the report manually, we add input fields to it and we define the layouts we want. And the designing part can be done in Designer. Okay. Now, one more also topic which I was discussing with them. So if you see addresses, when you print address, it gives you the pop-up, right? Which report we want to select, correct? So this is because there are more than one report linked to that session, okay? So even if in our print session, if we have, so we have only linked one report right now, okay? Yes. If I link more than one, then even I will get that option. Which one do I have to print? All right. So this was about creating the report from LN Studio. Now, another topic we will see is if I create a report in LN Studio, I mean, if I custom create a report, and if I want to have that as an option on my standard print, okay, how to do that? So let's see that. So here in standard, I'm taking the standard addresses, okay? So standard has two reports here. What if I want my TX report also to be a part of this view? Okay. So how to do that? Can anybody tell me on which extension can we do that? Report are printing on this session, correct? So we can add a report on this session extension. This session extension. Is it clear? Reports are linked to your print session, correct? Correct. So when you want to add a custom report, you will add it on the print sessions extension, correct? So let's create a session extension for this. I select the extension and I say session. Okay. And let's open this session extension. And I will check out it. Okay. When I say new, here I have an option called custom link report. We have an option called custom link report. Okay. We click that and we can give our report code here that we have built. The last one, txtrn, correct? And I say okay. Now we need to give to which report group it belongs in, what is the sequence. So right now there are already 2 reports, right, on the standard. So I give the sequence as 3. Okay, and save and close. Let's try to run this. I'll open standard. I'll print here. And in the print option, now I should be able to see the third report also. Do you see? So that's how you can link a custom report to standard. But of course, printing this is not going to help because here we have mapped the TX table fields, correct? But if suppose you create a new report, which is in line with your standard addresses, then you can link it here, all right? Now, let's assume you have a requirement where instead of this address long, you want to use this address always, meaning this is not used. Okay, how to do it? So right now what we did, we just added a report, but now we are replacing standard report. How to do that? Okay. So what we will do, we will again go back to the same session extension from where the reports are getting invoked, the same session extension, which is this one. So let's go back to this session. I will open it. Okay.
So what I will have to do, I have to select the standard report. So let's say standard short, I want to suppress. Okay. So it belongs to report group 1 and sequence is 2. Okay. So this is visible right now. Let's first make it invisible. So I will return false here. So what I'm doing, I'm making it invisible. And to my address, I'm assigning this group. So if you see the report group 1 and sequence 2, so now I will assign this sequence here to my report, custom report. So my address short will be disappeared from the screen. And instead of that, I will have this custom report. Okay, let's try this. Do you see? Yes. Address short is disappeared and I only have my address. Yeah. One question. If we have the variant of the report, the variant is like a copy of the Standard. Yeah. So can we do attention on the variance report or no? Because when we do the visible or visible, right? We should which report? Not along and variant. And one more variant. Okay. So you want, you have created variant for what? Short or long? For short. Okay. So you want the variant also to execute? So see, variant generally is used for what? Where you conditionally supply that. Like if suppose I have 5 companies and I create 5 variants. So in my program, I will not always give you 5 options here. Correct? Yes, correct. Because I will in the program select, if my company is A, then send variant A. So if at a time only one variant will be executed, correct? Yes, correct. I think I have to check if that can be replaced by custom report. Variant can be replaced by custom. We need to check that. I have not come across that use case. But the variant will show in the attention also, right? Yeah. We can do like a hook for visible and invisible, Yeah. right? We can do like that. It should appear in my opinion. Okay. But of course I need to try. I never tried that because we never had such requirement. Okay. Now, one case here. Okay. Now, if I print items data, okay, just observe here, okay, this is standard item. When I'm printing item, okay, let me select any one. When I'm printing the item, it is not giving me an option to select. It is directly printing the report. That means the standard is having only one report attached to the print session. So in this case, what we can do, we have a hook called get alternative report in report extension. Get alternative report in the report extension. So basically, when this is getting printed, I will check what report code it is. So this is my report code. Then I create the extension of that report. I'm explaining you one more way by which you can call the custom report. Okay. So I say report and I paste the extension and I open this. Now here, when the standard report is getting executed, I have an option to tell the standard report that instead of printing the standard, you can print the alternate report. So here I can put my report code. Okay. So it will automatically pick up this one. So this is another way to map. Is it clear? Okay, clear. So there are 2 ways by which we can get the alternate report. One is by this at report extension level and another is by session extension. Any questions here in report? Because we have completed the report part. Now one topic remains is generated reports. I think this is okay. Okay. I think you will understand this better when you have a use case. Yes. Okay. Okay. Now what is generated report? Let me explain the concept to you first. If you remember, we were discussing about
the refers to in the morning. So when I'm, as my options in input field, I'm having all the table where the field of table are referring to. Okay, that concept. Now there is one more concept called referred by. Referred by. Let's assume, let's take a use case. I'll show it in Excel first. So what is my use case? The same use case, okay? I want to print item data, okay? Where I also want to print purchase order along with it. This is the same use case I'm taking. So item is having item code as the primary index. Okay. Now, how to derive the relation between these two? PO lines and item code. How to derive? Item code is getting referred by item purchase data. Correct? Yes. And item purchase data is getting referred by PO lines. PO line item. Correct? This is a reference. Understood? So by defining this reference, we can directly generate the report. There is no coding required. Yeah. But for this, we need to know the reference, the flow of reference. Okay. Now, how to do that? We go to LS and we go to tools again. We go to application extensibility. And there is this option called generated report. Yes. Okay. This is activity based. Whatever report you generate will be activity based. Again, you need to check out, check in, etc. Okay. And then I say new here. I need to give any report code. So let's give one because we are generating the first report. And I say items PO data. Okay. And the size would be A4. And it also has a UI to give a range. It will automatically generate UI for you. Okay. And here main table is important because with this main table, the refers to and referred by will be derived. Okay. Then I say okay here. So it gives me this structure where this is the information about my main table, which I selected. Okay. So let's select if I want to print item from here. We can select, okay, what we want. Item description. Then I want, let's say item type, item group. And okay, that's it. Okay, cost component. Okay. So all this field will be printed when I print this report. So these are selected fields. If you see the column, the section here, whatever fields you select will come here. Okay. Now, let's just, this is the basic. This is the basic that I've done. Okay. Now let's generate and run. What will this generate and run do? It will generate the script in backend and also run the session for you where you can give the range. Generate and design will generate in backend, give you the session and open the designer for you. Okay. So right now I'm not focusing on designer. Let's do generate and run. See, this has created automatically the session. And here I can give the item I'm interested to print. So let's go and print our item. Yeah, this one. Okay, it had some orders, so I'm taking this only and say okay. Right now I have not traced down to purchase orders. I'm only printing item data and say print. So it's going to print the field that we have selected. Item description. The other fields have not come. I will check why. It may not have data. It must not have data and hence it is not printed. Okay, now let's trace down further. Now what I want where my item is getting referred. So it is getting referred in items by purchase data, correct? So it will come under referred by. So we click referred by. And these are all the table where item is getting referred with the item. Okay, so now we need to find out item purchase data here. So to generate the report, we need to know the hierarchy. That's very important.
If you see item purchase data, so item purchase data has a field called item, which is referring TCIBD 001. Okay. Now I select this. If I need any fields from here, we can select. Let's say if I want to print anything, we can select from here, whatever fields we want. Right now, I'm not printing anything from item purchase, but I'm selecting it as a reference. Now, I want to go, my end goal is to print purchase order line, correct? So purchase order line has an item which is referring to items purchase data. So it will come under referred by. And now we will have our end here, which is purchase order lines. Correct? And here I can select what I want to print. Order, line. Okay, we can select ordered quantity and status also we can select. Line status, okay? I'm selecting 4-5 fields. So if you see the hierarchy here, first I selected few fields from item data. Then I went into purchase item because I at the end wanted to go to purchase order lines. That is how we have created the hierarchy. Let's now say generate and run. Do you see it shows us the group that we are printing? Now let's print our item here. Yeah. So you see it gave me the information about all the orders having that item. Now we can also filter this. If I go back to my generated report, let's say I want to give an option here for user to select the item type. Okay. So I can click this group and go to filter present. And I can add a filter of item type, let's say. And this will be an input. And I select a default value here. Let's say purchase. Okay, what if I don't select the input? That means it will always try to map item type with purchase. Okay. So let's try this where I'm not giving it as input. Input meaning it will come on form for you to change. Okay, I save this. Now let's say generate and run. So I have given the option as filtered option as purchase, and let's try to print cost or product. It should not print ideally because the filter says yeah, it did not print anything because in filter we have given purchase, right, item. But that filter we can show as input where you can change. So let me keep this input. And now I will generate and run. Okay, now if you see this filter has come here. Now user can change here, let's say cost. And I can again print what I wanted to print. So we can basically give filters. Okay. Now we can also give filters to the hierarchy, okay, not only to the top level. So if you see, let's say if I give the filter on purchase order line, where I want to print for a certain status. So I can give the filter here also. Let's say line status. I will show it on the input and I select open as a default value. Okay. Now let's see how the session is getting generated. It gives me an option here to select. I will print cost item.
So line status, if you see, is open, correct? Because our filter was open. Now let me change the filter to whatever is the next one in incomplete. Let's select incomplete. Ideally, no record should be printed in lines because it doesn't match with my line filter. Yeah. So this is what generated report is. It is very useful if you know the hierarchy, the flow of tables. Now, this, once you are done, you can check in this as usual. So if you see it is under this activity, it is checked out by me. Once you have completed with the changes, you can click and check in. The same that we saw, check in and commit. And via report designer, you can design it. Okay. Now this report can also be used as get alternate report. What I was explaining some time ago, get alternate report, or to add a report as a option. We can use generated reports also. This is the concept of generated reports. I have one question. Just to confirm my understanding, generated report can have attention, yes or no, right? Coding? Yes. It cannot have, but I have not tried, but what you can do if you want to extend the query, you can take this in LN Studio and then check out, code it. Query, right? If you want to change the standard query. And the generated report, can they have the calculate field or the data set? No, because there is no logic. level. Exactly. Okay. The concept of generated report is itself saying you that there is no programming required. Okay. Okay, understood. Yes. For quick Yes. report. พี่ว่ามันก็พอเนาะถ้ามันไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยน่าจะได้ใช้ตอน WP ต่างเป็นตัวที่เขาต้องการฟิลอะไรด่วนๆมาเรียงเหมือนฟอร์มอะใบลงมันต้องมีแคลอะไรเยอะ แต่มันจะไม่มี calculate field ใช่ไหมเช่นพวก aggregate ข้อมูลอ่ะ พวก aggregate function อ่ะ aggregate ของ quantity เช่น I need the sum quantity of in the general report can we have the aggregate the function in the general report right okay we would like to know the total of the quantity I have to think. ทำไมไม่มี 1 minute. มันน่าจะทำได้นะไม่ได้ทำได้ Now to have the quantity, what all layout it is printing, I need to see.ประเด็นที่น้องฟังไม่ทันสมมติ ถ้าเราสร้างเนี่ย ตัว generate report เนี้ยเราสามารถเอาไปคัสตอมไมซ์ต่อใน LN Studio ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะจะต้องทำแยก แต่พยายามคอนเฟิร์มนะเป็นรีพอร์ตก็รีพอร์ตเลยแยกกันครับ เพราะว่ามันแยก Okay. ตัวทีมแพ็กเกจ Kun Sakul, see, what I'm trying to do now, your question regarding aggregate, okay? Yes. So what I did, we generated this report, okay? Sorry, this report is generated, Okay. which has quantity 2121, okay? Yes. Total is Now let's assume we want to show the sum. Now where we will show it in after field, okay. correct? Correct. So I go to my designer. This is a designer, report designer. Yeah. In after field, I can click a new layout, which is grouping items. Right. Then I can take this quantity field and say aggregate here. Oh yeah. Okay. That is Yes, this is what aggregate is. ใช้ตัว functionality ของ report design แทน เพราะมันต้องมีอ่ะไม่มี Let's try. Yeah. Okay. I think the aggregate function is wrong that I've used. It should give me 6, but it is giving me 8. Oh. But of course, this is how we need to do. Okay. I'll have to check why it is giving 8.
So we have these many aggregate function, count, total, cumulate I should do, right? Let's try this. It should be total should be correct. Yeah, of course. It will be correct. No, it will be correct. There is something wrong, I think. Why it is showing 8, I don't know. Why it is showing 8, I don't know. It should be correct. But of course, you can use these functions. แต่มันไม่น่าเป็น x ได้นะ คือเขาโชว์แบบฟิลเตอร์ไว้อยู่ว่าพี่ตัวมันลงหมดได้ปะ ไม่ ฟิลเตอร์เนี่ย ถ้ามีพอร์ตฟิลมันต้องกดทั้งหมด มันควรอย่างนั้นแต่อันนี้เดามันเดา ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว table quantity มันมาจากตัว table fill ถูกปะก็ต้องรูปทั้ง Oh yes. See, now it's showing 6. I used a wrong aggregate function. and can you go back again Yeah, please. I selected count now. The total may be having some other, I do not know, but the count will work. Count means it is adding up. but it is nonsense for us because count is called by the count number 1 so 3 4 5 Yeah. Maybe it may have another usage here. I think it is it's a coincidence that is count is total 6 as a total Correct. because why the sum is the x I Yes. think that is the hidden record Yeah. maybe Understood. But of course, we can try this. But it will give you, because we frequently use this. can you see the extract the raw data in the detail What option? I trying to say that can we see the raw data of the detail information because I understand that I try to understand that is there any hidden field that totally is 8 This go to for my understanding this go to report filter session as 1 minute ก็มอง แล้วน้องใส่ของพี่ต้นนะ This pin Okay. I opened this. This one Okay. and this pitch shoot in the line station is a bank and the pin again Let me give the correct cost. สงสัยมันคิดเล่นตรงลายเสียสายที่ดาวนะเพื่อน Asha. ถ้าอย่างนั้นมันก็แสดงว่ามันก็ไม่ได้ปลุก relation ดิ อ๋ออันนี้ไม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย It is checking with empty status. Oh, but the bank is not same, right? Both selection. Hmm. Okay. This go back to the. Yeah. From my understand, Huh. I think the bank is a select all. No. Okay. No. Blank means it will check the blank status. Okay. can you select the incomplete also only incomplete and try I think 6 for open and 2 for ไม่มี incomplete ไม่มี There are no incomplete. จำไม่ได้หรอมันมีแบงค์อ่ะ No. Yeah, we need to see if. total and cumulative is the same it is like the same logic but count is Yeah, it correct. is a coincidence to 6 equal to or you go to the transaction of the purchasing item and filter like this. Go to purchase order. Yes, I think Okay. we try to find the cost. Yeah, if you see, I filtered it with item, the same item. Yes. And there are 6 quantities here. So 6 ideally should be displayed, not 8. And I don't know if there is anything hidden. What I do, I removed the office and buyer also from the header.
6 Yeah, ideally the cumulative result should show 6 and not 8. Can you try for another item? Yeah, sure. Let's try. Let's take this if it has any. It has too many quantities. Yeah. This also has too many. นี่มีแม่บ้านมาเสร็จแล้ว This normal temperature of water. Yeah, I have it. Thank you. ไปดูจากรอ data มันก็ฟิกว่ะ โอเคนะด้วย ไปดูที่ มันก็ถูกอ่านนะเนี่ยแต่มันขัดความประหลาด ผมเรียกว่าไอ้เขานั่นมันบังเอิญเนี่ยเป็นเหตุบังเอิญ ตอนแรกเขาก็จะไม่ได้เลคคอร์ด You can try this. เลยนะคือตัว So it has 50, 200 203. Okay. ใช่จับได้นะดีว่าโอ้ Just service item. service มีหลายอันลักษณะมีหลายส่วนประกอบกัน Okay, now it is showing me the count. Now let's go back and change the aggregate function. It should be either total or cumulative. I think Let's total- try. Yeah, let's try total. total is okay 703. No, 1 minute. But don't you think the items? There are too many orders. There are many orders. There are many orders here. Order lines. If you see. If you see the total of this, 1 minute. Wait. okay Yeah. you put the I will filter. remove the filter. Yeah. มันเข้าใจกัน Yeah, I think we have too many orders here. Yeah, if you see this bar. ผมดูกับพี่ปิ่งกับคุณนี่ไม่ดีแล้วอย่างเดียว ผมไม่กิน ต้นมา คุณเป็นต้นใครมา มาเสร็จ เขาเป็นซื้อมาจากไหนเปล่าผม เม ซื้ น อมา เจแปน เมื่อกี้บอก เขาส่งมาให้พวกพี่ซื้อ เนี่ยน้ำตาลสูงอ่ะโซเดียมเป็นล้านเนี่ยเป็นล้านน้ำตาลสูง Suppose this has too many order lines. I think the easiest way you just filter only the one purchase order. Put the purchase order number into the filter. Into the filter? Yes. Yeah, let's do that. But okay, we can do that. เรื่องเลยดีฟอนต์ก็ใช้ง่ายนะแต่อย่าไปบอกยูเซอร์ลองทำให้ดูยากเลยเราต้องกัดด้วย So I'll select this and put one more filter. ไม่ได้ เราไม่ได้ท ทำไม่ได้มัน10แน่ ำอยากให้เขารู้อยากให้เขารู้ ทำไม่ได้เพราะเอฟจะเห็นแล้วคอสกับ data อันนี้สิ่งน่ากลัวนะต่อให้เราทำเองเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำให้ report user ก็ไม่เห็นคอสหนึ่งงานเช่นวันดีบอกให้ไอทีทำ report อันนี้หน่อยดึงของเงินเดือนยุ่งเลยก็ไม่เห็นเทเบิลหมดเลย
อันนี้มันไม่ได้กัน ว่ะใช่ใช่เราบอก ทำเหมือนจะเห็นหมดถ้าเกิดเป็นสีแอดมินคือเห็นกันหมด ไม่ต้องถ้ามีฐานเงินเดือนพนักงานนะดึงฐานเงินเดือนพนักงานสนุกเลย ขอดูหนัง ไอทีดึงกันสนุกเลย แบบว่าอยาก โดนเรียกปรับเป็นนายก อยากแล้ว ไปอีดิทมากกว่า ว่ะ ไปไม่ไปหรอกเดี๋ยว ทำไมต้องเดินเร็วจังวะพวกนี้ Okay, so now เซอร์วิส I ไอ put เทม it, คอสไอเทมคอสเซอร์วิสไป yeah, it is cost item. เอ้ย So it's service item. เซอร์วิส ก็สงสัยว่าเป็นที่ไหนนะครับ พี่ลอง Now ให้ here ท่าน I พี่ have โอมา put the status open. Let's see. นี่ถูกไหมแล้ว100 200 it print the duplicate the line number by print duplicate line number different items 7,700 I have to check this one. ว่ามันมีความแปลก แต่มันเป็นงงๆนะ data not ที่ว่า data ที่มันผูกกันไหนตรง refer to อะไร But if you see, I'm printing the line here also we have duplicate data, correct? 10 line with 10. Okay, so I also need to take sequence or something else in my filter, right? If you see the data itself, we have duplicate lines here. Could be because of back order or something. อ๋อโอเคสิ Yeah. ฝ่ายมันให้อยู่ในขี่ ถ้างั้นก็ใส่คือ อันนี้ใช้สูตรแล้วไม่ต้องใช้สูตรซ้ำหรอ And again, ทำ total aggregate function it could be because of data, I think. The problem could also be because of data. ต่อเนี่ย okay you can go ahead I think Yeah. ถ้าอย่างในหน้า main session เราอะมันมีแต่ list เนาะ แน่นอนนะ ใน main session อะ overview session อะที่มันจะเป็นเรื่องหลายๆมันติด record อะเราอยากเห็นเพราะอย่างเราคือว่าเราอยากเห็นตัวท่อใช่ปะ หมายถึงเห็นท่อในหน้าเซสชันอะไร overview session อะอันนี้เราต้องทำ personalize ป่ะ เหมือนน่าจะทำไม่ได้ไม่ต้องอ่านแต่เราคุณมันทำไม่ได้ คุณบิจัน can you go to some of the main session or item session right Okay. or purchase order line session also Okay. Purchase order line, okay which have the quantity which has what? we have the quantity in any session we have the quantity Okay, we are in purchase order line. Okay. okay can we personalize or we do the import designer to have the quantity This actually is available also in standard, yeah where we can show. yeah but we can we do the personalization for แสดงเป็นเซสชัน I'll have to think. We've not done it through personalization. cannot done No, not done through personalization. but we can do in the But it is a part. It is available. I'll let you know how to do that. In some of the sessions, ไม่อยากได้ไหม ตอนนั้นที่แอปพลายนะพี่ตัวแต่ทำเป็นหน้าสแตนดาร์ดไม่ได้โอซอฟทำก็คือว่าเขาเอาฟิลข้างบนต่างเอาทำสแตนดาร์ดหน้าทำเป็นหน้าใหม่เลยทำเซสชันใหม่แล้วก็ copy สนับ reference fill อารมณ์ประมาณนั้น copy สนับ แล้วก็เพิ่มฟิลตรงหัวให้ประมาณนั้น คนนี้ง่ายๆจะทำคนนี้ ทำโคนนิ่งเสร็จแล้วก็มีฟิลข้างนอกบวกแยกอีกอันหนึ่งข้างนอกประมาณนั้นพี่ตัว I've seen that option that you talk about a lot in finance. There's no data here. แต่ว่าการทำ personalization มันทำ personalization บนได้ใช่ไหม ทำจริงๆได้แต่ personalization ไม่สามารถทำซ้ำได้มีซ้ำทำไม่ได้ แต่เราทำบน personalization ของ แต่เมื่อกี้ ส มัน กิล เป็น นี้แล้วมีอาทิเกียว่าเขาเท่าไหร่ ไม่มีในตัวไอทีเอเมื่อกี้มันน่าจะเป็นเฉพาะ personalization ของ report designer ใช่มันแยกกันสกินทำไม่ได้ No export. นี่แหละคือข้อจำกัดมันมีแล้ว ไอ้ตรงที่เราเราก็เหมือนรูปดีไซเนอร์สมัยเดียว ใช่ไปด้วยสกินทำไม่ได้ขอ
เขียนก็มีเพลงในตอนนั้นอะเราก็เลยใช้วิธีแปะเทคลาเบลฟิลนึงให้มันเขาให้ คอลัมน์หนึ่ง ใช่ไม่ได้คอลัมน์นี้เป็นอยู่ตรงหัวตรงเนี้ยแล้วก็มาเขาให้ ซ้ำข้างบน ผมอยาก ข้างบ คน น นี้เลย เฮดเดอร์ ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องแล้วแต่เรา เพราะว่าเราทำ section extension ตอนนั้น Is there any way to have the aggregate of the session to the main Is there a way to have what? to have the total of quality in the main session? See, that can be done as a part of standard development, but it is not available in customization where we can have a total. So the customer cannot like. We cannot customize it. We cannot personalize. It is not a part of personalization. From my understand we need to create clone new session Clone, to huh. extension and Huh. doing But- some field and some Yeah, total. yeah. But this I have seen. I just wanted to check in which session I have seen because it is available. ทำว่ามีการจะรู้ก็ได้เดี๋ยว แล้วก็ เปล่าที่จะอาจจะโปรซอฟจะไม่รู้ไงแต่วิจารณ์รู้ได้ กำลังคิดอีกท่าไปก่อนออกไปแล้วก็ไม่ได้แต่เราคิดว่าถ้าเกิดน่าจะต่างๆมาทำได้อย่างมากคือเพิ่ม CDF ใช่ไหม ใช่ แต่ CDF ไม่สามารถเอาไปแคลต่อได้แหละ แต่จริงๆซีรีส์นั่งสเต็ปคือมาเลยก่อนได้ เหมือนไม่ได้ ไม่ผ่านต้องซีรีส์แล้วทำแถวคือมาเลยก่อนแล้วทำชุมเวทีไปก่อน คุณวิจารณ์ have a question for my understand in the standard session we can add the CDF field right Yeah, in the table. in the CDF field CDF field can be added in table. okay can table and will control in this screen Okay. okay and we put the formula for Calculating calculation the total. Okay. And where will you show? okay Where? In the session itself, right? yes Are you trying to see in another way? Another session I wanted to try, but I'm not able to find that. พวกผมต้องเข้าการเวทเลยแล้วก็ทำมันเป็นคิวเวทีไปแต่ถ่ายเอาไม่ออกว่า เอ้ยฝั่งแต่ถ้าทำงานได้ก็ดีไม่ทำหน้าใหม่นะหน้าใหม่ไม่เหนื่อย ตอนนั้นมันใช้ ไม่เหนื่อยอะเออ ก็ CDF ขึ้นมา1 อันน่ะแล้วก็ให้มันคิวเวทีไปไม่ต้องสนใจเรคคอร์ดก่อนหน้าสนใจเรคคอร์ดสุดท้ายก็โทษเท่าไหร่ แต่มันเวลาถ้าเราฟิลเตอร์มันก็ต้องตามด้วย ใช่ก็ต้องตามที่ว่าคิวเวที อะไรคือเขายากกันเพื่อ แต่พี่ว่ามันตัว CDF มันทำเป็นใบคอร์ดอยู่แล้วเวลามันโชว์จำนวนถ้ามันฟิลเตอร์มันเปลี่ยนมันก็ตามในคอร์ดมันเปลี่ยน ควรจะเปลี่ยน I'm trying to see another way to apply the CDF to calculate the cumulative Yeah. for each record. You see in bottom of the record is a total quantity. That is not another on the top. But that is very basic. It should be there. ทำไมพวกนี้เขาไม่เคยมีสเกลเนี่ยเพราะมันออกจากทั่วไปอ่ะหน้า มันน่าจะมีอยากหลายที่อยากได้ มันถ้าเราเป็นหลักแต่คนจริงไม่เนี่ยโคตรสำคัญเลยแบบถ้าเกิดแซมเหมือนเขาแค่ประมาณใช้ต้นนะกิน แต่ใน SE ก็ไม่มีเขา ไม่มีไอ้พวกนั้นไม่มีก็เขาไม่มี เป็นวิวต้องไปแบบ ใช่มันเหมือนแซฟมันอาจจะเก่งพวกบัญชีไงมันรู้ว่าไม่ต้องทุกครั้งที่ดูต้องดูยอดสั่งเขา แต่ตอนที่เราทำตัวไหนที่แบบเรียกว่าคนเนี่ยมันคนยากเราจะไม่ได้ คนไหนด้วย คนในเซสชันคนยาก คนไปไหนด้วย คนไปตั้งอีกเซสชัน attention อะไรด้วย มันคือเป็นคนไรผม ไม่ใช่มันคือ attention เลยต้องสร้างใหม่ ใช่มันต้องสร้างใหม่ใช่ น้องอยากหาวิธี copy standard ของโลกนะ ใช่ครับผมว่าดูเป็นเขียนเพราะว่าต้องการความแค่นิดเดียวอ่ะแต่ทำไมต้องไปสร้างเลยซะเยอะแยะ เราแบบไม่จำเป็นต้องสร้างเทเบิลหลักไงเราเอาเซสชันนี้เป็นเทเบิลรูป เจอต้องทำแบบคนที่เกียจ วิธีละวิธีละ I cannot find it right now, but I can let you know. Look and let you know. I have one question. In the Allen Studio, okay, we understand that we can create a new session, right? In Ellen Studio, we can create a new session. Okay. Can we have the duplicate the standard session to the new session? It's generally not advised.
because like my use case that okay, the standard have the not have a ticket, right? Why do we need to create the same session at the volume page and from the cache? See, also one more thing for extension, I wanted to say. Okay, let me share my screen. I just want to add one more field. Why don't we need to create from the starting from the cache? Correct. So we can should we have to Cloning. cloning? Cloning is not allowed because I'll tell you why. See, whenever we write extension, correct? Whenever I'm writing an extension, I'm not allowed to write standard DLL. I cannot call standard functions, standard DLL. DLL, if you know, library that we created. So standard also has libraries. If I go to program script here, yeah, if you see, there are so many libraries here which are created by standard, which has functions in it. Okay, different functions. Now we cannot call this because they seem to be not trusted on cloud. It is not allowed to call this function on cloud. Now for this, what standard has done, they have given us the API. So if we click on question mark and go to LN public interface, these are the APIs available. So we can only use the API that are available here, the functions that are available here. Okay. Now, if you ask that you want to clone the standard functionality, okay. So if standard functionality is using a DLL which doesn't have API, then how will you clone that functionality? Exactly. So cloning standard is not advisable because again, what if tomorrow standard is providing you an update? For look and feel, we just write the layout. We can copy the layout. We don't need the Copy and modify. Copy and modify. If we start from the cache, we would like to create a new field. Yes. Yes, we cannot clone standard. We can please reconfirm from my understand from the 1 or 2 last week. From my understand, we had the quick session link into the table. Session. But it means session 1, session 2, table 1, table 2 in the example need a cell order. In the cell order Line. Okay. If I need to create new session, extension session. Customization. Yes. And I need to create a new table, right? And I can link this table to this table and to this table. No, you're talking about MMT. No. I need to. You need to just see two together. You need to see. Okay. In my requirement, I need to see the cell information from the cell order header and the cell order line in the one record. So then you can get that information on sales order lines. Sale In the order, sale order line detail, you can Yes. get that information. Because sales order line will have order number also. Okay. In my assumption, some field in the cell order line not have, it have in the cell order header. Okay. And I need to merge two in the one record. They like this table have header, right? And also line. Yes. Header, Huh. PP, Understood. header, line. So you want the information of header and line in one record. In one record. Correct. I don't know Huh. You how to don't. develop. Okay. You have a requirement to have sales order. Then you. For my understanding, the section in the table, yes, and I need to the table this link to the standard table.
I don't sure. No. No. One session can have only one table. You cannot have two tables. So we need to think about this. If there is already a provision where all the fields of TDSLS 400 and all the fields of 401 are available in one table, which I don't think. If you want that, you can use generated report and then copy the data to Excel. Okay. มันสามารถเอาเซลล์ออเดอร์เป็นเซลล์ออเดอร์ไลน์ทุกอย่าง customize table แต่มันใช้สแตนดาร์ดเทเบิลไปด้วยใช้สแตนดาร์ดเทเบิลเป็นเมน ก็ customize table แล้วก็สร้าง table อ๋อโอเคเข้าใจแล้วอาจจะใช้เซลล์ออเดอร์ไลน์เป็นเมนแล้วก็สร้าง CDF ฟิลต่อโอเคอาจจะเป็นอย่างนั้น จะใช้แบบ อาจจะใช้งานเข้าใจไหมครับโอเคเดี๋ยวลองคิดก่อน So you can, he's talking about taking the CDF fields Yeah. of whatever header you want in lines. Yeah. But then how many fields you will take? All? not sure Not all. because we think about in our memory that our local vendor why they are using the only one table but we have the from Yes. from the two tables. From two tables, data from two tables. We are thinking about or we think about only one way to create CDF. But then you have to update the CDF always. Whenever a new line is created in the same order, you have to update the CDF, correct? The logic to update the ไม่แต่ CDF. ว่าตัวนี้มันต้องเป็นเปิดป่ะ ไม่ข่าวเลยแค่ยกมาโชว์เฉยแค่ผลักบ้านแล้วมาใส่ใน CDF เขาสร้างโปรแกรมมิ่งผลักบ้านเลยใช่ไหม ไม่แต่ว่าคุณจะบอกว่าถ้าเราสร้าง CDF เนี่ยเราต้องเอามา input data คือ CDF มันต้องมี input data มันไม่ใช่ลิสต์ไงหรือว่า CDF มันคือการสร้าง input data แต่ input จากโปรแกรมมิ่งผลักบ้านมาใส่ ใช้โปรแกรมมิ่งฟอร์สเอาเพื่อ input data คุณพี่แจม from my understand if I create the new extension new customization session can I link to standard table can right okay But only one table in one okay session. understand You can link standard table. okay So session is just UI, right? แต่น้องบอกว่าถ้ามันมี CDF เนี่ยแต่คุณอาจารย์บอก CDF ตัวเนี่ยมันจะเป็นต้องมี input data คือถ้ามันไม่มี input data มาวางน้องก็ไปโชว์ไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้สมมติอันนี้เป็นที่เราสร้างใหม่ใช่ป่ะลิงก์กับเซลล์ออเดอร์ไลน์แล้วเราเพิ่ม CDF ไปรัวๆเลยแล้วก็เขียนโปรแกรมมิ่งข้างหลังบ้านในเซสชันเนี้ยแล้วออนกับ input ต้อง CDF คือ CDF เป็นของที่เป็นถูกต้อง ถูกต้อง ซึ่งการที่ CDF เป็นของ table ตัวนี้เนี่ยนั่นหมายความว่ามันต้องการ input data ถูกต้อง input จากเทปโปรแกรมมิ่งเทเบิล โอเคก็คือใช้โปรแกรมมิ่งเนาะ โปรแกรมมิ่งแคล โปรแกรมมิ่งคลาสแต่มันจะต่างกับการที่ มันดึงมาโชว์ต่างกันไม่ได้ต่าง ก็เหมือนว่าเรากำลังบอกว่าเรามี data ซ้ำตรงนี้แล้วก็ CDF ตรงนี้ถือว่า ประมาณนั้นแหละที่เราเริ่มสังเกตเห็นแล้วมันฟิลมันเบิ้ลเยอะ โอเค and think about that Yes. มีเยอะจนไอ้โปรแกรมมิ่ง Okay. เพราะว่าในการที่เราเข้าตรงนี้เราอยากให้มันจะ โชว์กันมาด้วยถูกมีเขียนโปรแกรมมิ่งพลังงานโปรแกรมมิ่งนะเพราะว่าบางครั้งฟิลชื่อไม่ตรงกันเคยสังเกตแต่เป็นข้อมูลชุดเดียวกันโอเค What do we, what I was asking? So for today, the agenda is covered for all, like till now, whatever I have teach was the agenda. Tomorrow, what do we do? I think we only have the hand-on labs. Yeah, for them, right? Yes. Okay. So tomorrow, what time do I see them? I think you can start from the morning so we can come back home earlier. So what time do I come tomorrow? เอาประมาณกี่โมงเนี่ย8:30นะ คุยกันต้องก็กี่โมงเขาบินไฟของไฟพรุ่งนี้คือ ของเขาบินวันเสาร์เขากลับวันเสาร์ ออกมาสักไม่ได้ใคร นี่ก็น้องเข้ายังไม่มีเลยพี่ นี่พี่ปินยูหรอเนี่ยพี่ปินขอที่คุณ เขาล่อเหรอ เขาเด็ก มีเด็กข้างล่าง พี่เอาอยู่พี่ปินมีสีอยู่ Oh. เนี่ยมีพี่บีสีอะไรเงี้ย 3 คน แคนออนนี่คือตั้งแต่ เดี๋ยว ตรงไหน คุณพิจารณ์เขาจะสอนเราสเต็ปทีละสเต็ปเลยพี่ปินเราติดตรงไหนได้เหมือนวันนั้นที่น้องโดนอ่ะคล้ายๆวันนั้นเลยที่เรา โอเคตอนกี่โมง ไปลงกัน โอเค8:30 8:30 tomorrow. You will see 3 of them
คุณปินคุณดีแอนคุณสี Only three are there tomorrow. Yeah. So you are joining later on or? I'm awaiting the my our session is to be late. Okay, it's going to be Maybe late. 2 p.m. 3 p.m. I cannot. ไม่เลท So we will do hands-on and then we wind up, right? Yes, you can end up with them. Okay, so we will do hands-on and any questions if they have, we can cover that and then we can wind up. So fighting. Share. ไม่ติงมีหัวข้อก่อนเลยดีกว่า Do you have the data for the hand on? So they can prepare tonight. No, nothing much. We will be doing data sets, But that's ดีแล้วจะได้ data set and just about the reports that we learned. Nothing more than that. And personalization if you want. ไม่มีอะไรยากเท่านี้ ไม่ใช่คำนี้ ไม่มีอะไรยากเท่าที่นั้นเลยที่เขียน นี่ทำรีพอร์ตให้ได้เหมือนกับ user ทีดิไอ้ที่รีพอร์ตดีไซเนอร์จะลองทำก็ถูกกันทำเลย อ๋อ ที่ยูเซอร์ทำวันนั้นใช่ไหม รีพอร์ตดีไซเนอร์ อ๋อที่วันนั้นให้ TPS กับ Big Share you need a report designer to them also. Report designer tomorrow. Okay. Yeah, we can do that. So what we will do, the data set that we create for the report. So we will design that report. Okay. So can do it. I will try Try first. Okay. Let me check the business object. You cover in this no Which one? BOD business object no. No. BOD and BD is again part of integrations. จะพาอีกอันที่จะชิมจะบอก You have the sessions for that? You have? I'm not sure. Not sure. Okay, you can check with him. The integration part like Integration. oh no not have. Okay. อันนั้นไม่รู้พี่สาว Okay not have. Okay. มีอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราอยากรู้จะเป็นขาดที่มันเกี่ยวกับไอ้พวกบิวจะมากกว่า report personalization ส่วนบางพาร์ทมันอยู่ในพวกแอดมินอะพวกอะไรนะน้องอยากรู้อีกอันนะแต่ไม่รู้ข้อสอบเลยไม่ใช่ไม่ต้องคือ extension อะมันมีบน LA ใช่ไหมตัวแล้วมันมี extension อีกอันบน INFOR ที่มันสอนเดฟหรือพอร์ทัลอันนั้นเราไม่รู้ว่าใครจะสอน extension in the info ตัวนั้นมันทำอะไรบ้าง ไม่รู้อย่างเดี๋ยวทำเป็นหน้าเว็บคล้ายๆทำสมมติโดยตามปกติเราเข้า LA ใช่ไหมครับจะต้องมีสิทธิ์เข้า LA แต่ถ้าเราทำ extension แยกอย่างแล้วมาคอร์สแตนดาร์ด LA นะเราไปทำอะไรก็ได้สมัยเลยที่เขาเคยวางแผนจะทำ แต่พี่ว่าไม่น่าผมเลย ก็เลยเข้าใจว่าส่วนนี้อาจจะต้องไปรวมอยู่ตอนทำ integration BOD ถูกเดี๋ยวบอกเรื่องมาให้ว่า แต่ที่มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าในการทำเซสชันเนี่ยเราน่าจะดึงพวก HTML หรือลิงก์กับเว็บไซต์ข้างนอก อ๋อที่ตัวไม่ใช่ที่ข่าวที่แล้วอ่ะ embedded อ่ะโซคุณ เฮ้ยทำได้ Yes, yes, yes. เราเปิดตัวอย่างมาก็ โอเคคุณเปิดจะโชว์ได้เล่นคุณโชว์ Okay. จะขอหานี้ก่อนไม่ได้เข้านานก็ เบ็ดอันนี้ใครทำให้อ่ะ นี่มันเอาทีมแอนเอามาเป็น embedded ในเอาไว้นั่นแหละก็เลยไม่ได้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหาแป๊บนะมันบอกว่า แต่นั้นน่าจะเพิ่มในเมนูหรือเปล่า มี โอเคโชว์สกิล แต่มันอยู่ในระดับเมนูนั้นไม่ด้วยได้ไหม ไม่ได้ทำดู This is the LN in the content as it we use and my local vendor is the use the HTML embedded in the LN by the menu. This in the action bar in the transport management system and I click the check in and load the HTML website. I don't know how to embed it HTML website in this menu. Again, I because it's a live session is that the LN
additional tab Okay. So that is happening right now in on-premise? Okay, so you want how to see that for cloud? Oh, okay. เอาพอแล้ว Okay, understood. because it is a general access which you can be able to do right. I cannot say this right now Okay, because I have not tried, yeah. โอเค I will check in the application ป่ะ the site เดี๋ยวจะพาไปกินตีน้อย For example, if you have a SharePoint that Yes, yes. you like to enter the SharePoint Yes. site here. In the LN itself, understood. ไม่รู้เขาคอนฟิกไว้ที่ไหนนะไม่ตัว ไม่มีนะไม่ตัว All the task is covered, right? Yes. Remaining tomorrow. Tomorrow is hands-on, correct. Okay. So เด็ก shall we close the session today? น้องๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่มีนะ Okay, can we close the Yeah, session today? thank you. Thank you. Thank you, teacher. Thank you. บ๊ายบาย เนี่ยถามบอดีเมื่อวานหนูลาบอสแล้ว ๆอะไร พี่ขิงถามบอดีหนูลาบอสแล้วมันไม่ค่อยคิดใช่ตั้งจะเป็นอย่างนี้หนู กดเข้าตา ไม่ถามบอสเลยไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อบอสหรอพี่ปีนเอาชมเก่งจริง เดี๋ยว4 โมงว่ามีคุยกับอินโฟตัวโมบายแอปเนี่ยพี่ตัว พอดีเข้าได้ คุยกับใครก็ไม่รู้อ่ะโมบาย